Angibingelele ngiphinde futhi ngamukele la kuNqambothi Media TV 18 wengane zakwethu ngicela ukuthi uyavela ikhasi ngicela kwenza kufanele ucofa subscribe ulike bese uphinde ucomment ey'ndabeni engenayo indaba ey'thinta insizwa uDubula usephinde wabuya futhi wabhekana ngqo no King Bhaka la amtshela khona amaqiniso la akathi khona wena King Bhaka uyiskemu nanka amaqiniso akho wena awukwazi ukulapha kanti ke uDr Khehlelezi ungenhla kuwena ukuthi nje awufuni ukuvuma wena uyiqola futhi wena ubhadala ama-social media influencer ukuthi ekupromote kubantu kubuke sengathi wena uyinkunzi kanti wena awazi lutho. Kodwa-ke ngaleyo khuluma kakhulu ngengikuphi nansi inkulumo kaDubula ayibhekise ngqo ku-King Bhaka ngodaba oluthinta uKing Bhaka kanye nenyanga uDr Khehlelezi. Webhaka ukhamla uyibambe la. Khamla isikhathi siyangedla. Ngizokutshela nje into encane nje bhuti omdala. Webhaka mina ngizolokhu ngishilo ukuthi wena uyiscam wena uyiscam wena Bhaka. Lokho ngakutshela ngathi kushono ukuthi mina nguvezele ukuthi wena uyiscam. Ngizokuvezela mina. Angiqondile ukulandelana nawe kodwa inkulumo yakhe yenza ukuthi ngibuye kanje iyayizolo. Iyona yenza ukuthi ngibuye kanje ngoba wena ngaso sonke isikhathi wena kahlahla umalume ephephethe wena kufanele egundwane elilumayo libe liphephetha libe liluma libe liphephetha weke loyo ngoba wena uthi scam abantu ububuza ophephetha la uthi njalo mina ngisebenzela abantu mina angifuni into ezophazamisa abantu mina ngifuni into umuntu ozoqola abantu mina ngifuni umuntu onjani mina ngilwela abantu mina ngafa ngifela abantu kusho wena Bhaka kuphi khona kuphi khona Bhaka hlukana nokuxuba indaba wena uxuba indaba wena hlukana nokuxuba indaba Bhaka ukuze izolunga uyazi Bhaka mawuzokhuluma into uqonde ngqo ukuthi ngiqonde iphi uzoba sharp njengamanje wena nje uyahlaphaza mawukhuluma nje uyahlaphaza umix indaba uhlanganise yoduma uhlanganise wena vuma into eyodwa nje bhuti omdala vuma ukuthi uKhehlelezi ungenhla kuwe ilokho kumele ukuvume ukuthi uKhehlelezi ungenhla kuwe ngakho konke futhi khona ke ivideo kaKhehlelezi engiyibona izolo ekhuluma uKhehlelezi uthi uKhehlelezi lapha na indaba yering kube sekufika angisanoma umgogo noma umkhulu obesefika ngephupho wazomkhuza ukuthi phuma la iyeke lento phuma kulento inkulumo kaKhehlelezi leyo uthi uKhehlelezi ucela ukuthi eyeke lento yering cause useyibonile ukuthi egcineni kwakho konke izomlimaza kuphi wasesuka lapho wayesehlonipha yazi Bhaka uyahlonipha uKhehlelezi akakwazi lo muntu uyahlonipha kodwa wena ubonakala ungamhloniphi uthi uKhehlelezi njengoba enza kanjena nje uhlonipha isithunzi sakho ehloniphe nanokuthi umdala ngokweminyaka ukwenza le yantu uKhehlelezi lokhiyana mhlawumbe nomunye umuntu engamthatha njengesithutha hlakaniphile le yanja leya hlakaniphile bafo le yanja leya la hlakaniphile la yandile ngomlomo le out leya ayandile ngomlomo brazo le out leyana ihlakaniphela leyana ikushaye action ikushaye ngenakho ikushaye action ikushaye ngeplan leya ndoda leya ihlakaniphile so wena hlukana nokuxuba indaba uxuba indaba Bhaka ufuna ukuthi izwe lonke lize likubona ukuthi uyiscam kanti yithi kumele sikutshele ukuthi wena uyiscam ngoba thina hlakaniphile sesikhonile ukukubona ukuthi wena uyiscam esingakanani wena uyiscam Bhaka ayi Bhaka uyiscam wena Bhaka vuma umuntu mayengabe kwehlula nje ukuvumela lokho uvume nje ukuthi uyakwehlula ukuvume lokho wena ngezwe kuthiwa unomuntu weyilonda wena awustike kuzilonda lezi hlukana nokuthi uyinyanga uyibize ngenyanga phuma kulelo gama lelo alikho kuwe uKhehlelezi ngeke ngimphikele ububi bakhe angimazi ngeke ngimphikele kodwa ubuhle bakhe kodwa ngimphikele ekutheni wena naye nganje ngokwezinga lokusebenza no Bhaka no Bhaka namanje ngiyaphika no Bhaka
musukuhlanganisa indaba wena uhlanganisa indaba ngibonile nje nevideo kaMiyeza wena hlukana nokubhadara uMiyeza hlukana nokubhadara uMiyeza mawuyinyanga awuzethembe ngomuthi wakho nje kuphela hlukana noMiyeza ukubhadara uMiyeza lama cash send lawa kade khuluma ngawo uMiyeza nje siyawazi thina ukuthi eza kuye uwena osukumenzela wona kodwa ngeke usize sithini uhlukane futhi nokubhadara lo mfana okuthiwa uMax logulayo ogula ngokwekhanda hlukana nokubhadara lawo bantu laba bawu2 wena Bhaka hlukana nokubhadara bona wena into ezokwenza ukuthi abantu bekuthembe sebenza abantu lapha abantu ngendlela efanele sebenzisa umuthi wakho ulaphe abantu hlukana nowanda ngomlomo lokuthweni ukuphi ulingana noKhehlelezi nobani uKhehlelezi mfowethu hayi uhamba yedwa lo wamlisa lo uhamba yedwa lo wamlisa anginandaba futhi naye angingcengeli kuyena anginandaba naye kodwa nje mfowethu mina iqiniso ke ngiyalimela linjengoba linjalo anginandaba nanini mina inyanga yabona kodwa into engikutshela nje ukuthi hlukana nokuyicompare noKhehlelezi uKhehlelezi akekho ezingeni lakho ukushiya kude kabi uKhehlelezi ushilo izolo wathi mncane ngokweminyaka kodwa ngifuna ukukutshela khona ke mina wena ukushiya kude uKhehlelezi akushiya kude uKhehlelezi Bhaka wena into okumele ngabe uyayenza ngabe uyaKhehlelezi uncenge ukuthi kufundisa umuntu kuphela ukuthi maye kulashwa ulashwa kanjani umuntu ulashwa kanjani umuntu hayi ukuthi wande ngomlomo ngoba wena ungena kuzo zonke izinto akukho la ungangeni khona uxobe indaba hlukana noxobe indaba Bhaka hlukana noxobe indaba lokhu nibiza uKhehlelezi ngescam thina sikakuboni thina lokho asikakuboni thina lokho asikakuboni kumele sikubone qala ukuthi cha hayi ngono lo muntu uyiscam mina ngakutshela abantu abaningi bese besizoKhehlelezi mina ngingamazi kodwa ngakutshela abantu abaningi bese besizoKhehlelezi lotho uyiscam so ayi Bhaka ayi mina nje mfowethu ayi umuntu osathi ukholelwa kuwena ayi Bhaka ngeke hayi Bhaka ngeke ngiyaphika nje umuntu osamemeza igama lakhe ethi uBhaka this wena Bhaka ngiyakhumbula ngabo 2015 2016 2014 somewhere there ayi wawufikile Bhaka ngomuthi wawufikile Bhaka ngiyakhumbula nje uza ngapha kogoli uhambela amapaki uhambela yonke indawo uhamba nama bodyguard akho usawubhaka ukuthi mawuhamba ukhokhobo wenza nje hayi lo sukuyiwe manje ayibhaka ngeke hayi ovulela kakhulu emlonyeni kodwa masithi siyabheka ama action akhe hayi awayisho lento oyisho ngomlomo wakho ama action into ephambanayo yenza kanje Bhaka ngeke awulungise ndoda awulungise hlukana nokuthi uthenga abantu ubathengele ukuthi bekhuluma amanga ngabe bekhuluma into abangayazi ongayenzi ngawe wena awukwazi nje kulapha nakhona lento oqhosha ngayo yalomfolo lo onenkinga yesendo umfowethu bakithi sizule ngathi kuthi uyalulama lapha esibhedlela sibonge kakhulu kodokotela basemnambithi siyabonga kakhulu bafowethu umsebenzi enenzile nakhona lapho uzofika ukuthi ungenelele njalo nakhona wayifikela nje akekho umuntu owacelayo akekho wacelayo wavulela emlonyeni ngoba uvulela emlonyeni kuphela ngangcono mangathiwa uthi ngenze action ngahluleka ngase ngithi ke akenze kanje manje wenzanga lutho wavele nje wabona ukuthi lento iyacaka hayi ngeke Bhaka kahle Bhaka sikhathele thina kuwe unamanki ngakho Bhaka ayi into ozenzayo nje into oyikhulumayo ayihlangani nento ozenzayo ayihlangani ubheka lokukhulumayo okwenza ukubheka le into engahlanga nje into yakho so nje Bhaka musukuzenza into ongeyona musukuzenza into ongeyona awuzenza into oyiyona uphile nje iqiniso ube inyanga nje iqiniso uyazi uma ungabheka zonke lezi nyanga lezi ezikhona nje lezi ezitrendayo uwe nje kuphela okhuluma into ehlukene kunento oyenzayo ihlukene into oyikhuluma kunento oyenzayo wena inyanga nje iningi iqondile nje ngqo qonde nje thwi njengothula umkhonto zithi zenza zibe zine action manje wena uvulela ngapha emlonyi uyavulela Bhaka
Hayi Bhaka uyawuxuba indaba.